So when you do swimming, Tell me the difference. here it's about 15 meters. Here, and we park there is about 8 meters. When you do swimming, please don't come to the middle. You can stay around the boat. And no climbing, okay? Don't touch the rocks. Don't touch it. อะไรนะครับ ลงได้ครับ เดี๋ยวจอดลงที่นี่ To tourist to the tourist jetty and then walking 300 meters to the beach. Yes. It's hard dropping back. There's people living here, National Park Ranger. And you see, guys, about 10 people living here. ทีนี้มีคนเฝ้าอยู่นะครับมีคนอาศัยอยู่ข้างในนะครับอันนี้จะเป็นทางเข้าอ่าวมายาในวันที่1นี่แหละครับนี่เขาจะเปิดจริงก่อนหน้านี้เขาเปิดมารอบแล้วตั้งแต่ช่วงมกรามาจนถึงเขาปิดสิงหากันยาตอนนี้เขาเลยเขาจะสั่งไว้ครับ So they start to open Maya Bay at first day of this year, first day of January, and they start to close again as August, September. Yeah, close. Yeah, and October they're gonna reopen until next year. Yeah, I don't know which month, but probably like 8 months or like 7 months. Okay, ready to swim? Yeah, we're going to Village Lagoon. Another 5 minutes. Sawa? You will stone my